Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar bútore becbák manúic kibriya, takabbur, iín loiyére borbadir mazé zagói. Ador goré dé, muhábbot goré dé, endilla izzat nafs hára fela. Endilla duanor mazé, tijarotor mazé takabburilla buliyére, yá fokórolla buliyére, zibá kibriya hoi nam diyére, hására hái zagói, borbadit zagói, báiye báiyor bútore mukálafot ai zagói. Endilla baf futor bútore, endilla maa zíyor bútore, endilla bái boinaindor bútore, boine boinor bútore. Kúla hále, hayatul ammar mazé, zindigir mazé añárar hodún manúic sirif etizar gora fore dé, etizar kiyólla goríyum? Íte añár cóñço, íte goloti goijjé dé, íte endilla dé, úite endilla dé. Añáttu ki fucá urí nái dé néki? Añí ki tar muhtáj néki? Añí ki tar hotá loi solidde néki? Añí ki tar bát háidde néki? Tar hamani loi solidde néki? Endilla endilla takabbur iínor mazé bout zone bout dhíla ricta hótom gorí fela. Beggíne fora fela dé, goloti hoóde yían aiyé wáhede gorí fare. Insánottú yó goloti, háiwanottú yó. Allaye banaiyé dé becbák kainator bútottu, kain hái ziín asé iínottú goloti hoóde yían normal, aiyé wáhedottú ó. Te hétolla yían fokóror jinís noó goloti hoóde yían. Walakin maf hoóde yían, etizar hoóde yían, gálba asé dé maincé gorí fare dé. Etizar goitté gálb táka fore, hímmot táka fore, yían zete no fare. Ar zoruri noó ze goloti goijjé íte etizar gorón yían. Ahyanan hottottor macákil sirif duiyór hotár mazé hál ói zagói. Ahyanan añára sukor mazé hottottor hoijja óde eçe mazóttu zaiyére, kaánnú añí itaré dhiyó nái, uitaré dhiyó nái. Mazóttu zaiyére, ó bái, ki óiye dé? Hálas, itar torofóttu añí maf sai. Hotágan hótom ói giyói, háddi ói giyói. Te hétolla etizar gorón yían dil asé dé maincór ham, zattar ham noó. Zoti tor aizza nafs zibá asé, íbaré zoti tui duiyór maf saiyóre zoti basa féla faros dé óile, fúañti rakí faros dé óile, tor muhábbot, 4 bosór, 10 bosóror muhábbot, tui ekkíni gorí nisóire basai faijjós dé óile, tuáñra beçabeçir zindigi tui ekkíni gorí nisóire basai faijjós dé óile, yíanottór behétor ki asé? Yían báfibolla dil lagibó, gálb lagibó, yían zattar ham noó. Te hétolla kibriya hoiyére báfibar agottú yían báfibi dé, goloti hoóde bade aiyé kain háiye gorí faribó. Lakin maf saiyére, nisóiyere, ekkán ador muhábbotor alaga basaibó dé yían zete no faribó. Goloti aiyé wáhede gorí faribó. Walakin ekkíni gorí nisóiyere ador muhábbotor háya íba rakíbo dé yían istimrar, bái boinaindor bútore ador muhábbot, baf futor bútore ador muhábbot, maa zíyor bútore ador muhábbot, boine boine muhábbot, hoto dhilla alaka, tijarotor mazé fúañijjar, tijarotor mazé ummál edde girós, duniyar mazé añárar háyatul bacáror mazé hoto dhilla mowakif ókkol aiyé dé, añí kiyólla goríyum? Añár goloti noó dé héçe kiyólla añí matiyum? Íte kiyólla endilla hoiyé? Íte eén kiyólla hoibó? Añáttu tattúr fucá bec asé, añáttu garí asé, ítattú kessú nái, añáttu gór asé, ítattú iín nái. Iín bafar mazé, iínor fokóror mazé, takabburor mazé añára hodún macákil dhoóñr gorí félaidde. Zoti duiyór, "Ana asif, ana a'tazir minnak." Aw, ó bái, goloti tor noó mor, eén hoiyére. Yá ó bái, mui maf soóm hálas, eén hoiyére zoti ekkán alaga zoti behétor gorí faridde óile ki zaibó dé? Te hétolla goloti goré dite dhoóñr dé noó, golotiré hótom gorí féla dite dhoóñr dé. Etizar goré dite tuáñra hímmot wala manúic, ítattú aró dhoóñr manúic nái. Hámica yían yad raikkó. Ahyanan duwá insán 5-6 bosór ador muhábbot goijjé, ezzonor arzu ezzone fura goijjé, fin nihaya gura gura hodún hotá loiyére su tafahum óiye, aw goloti óiye ezzonottú. Toi itar boitte ite fokór, uitar boitte uite fokór, itar boitte ite takabburor mazé, uitar boitte uite takabburor mazé. Ahérettu 5 bosóror ador muhábbotor zindigi sirif kilmatain olla buli hótom ói zagói de asé. Endilla beça-beçir háya. Kilmatain olla buliyére tinnúa sairgúa fuaindór maa sára sárit ói zagói de asé. Tinnúa sairgúa fuaindór baf ikká ikká mou maredde asé. Te endilla hás gorí báiyaindóre hoóidde, beçiye hót faiyé tui honókkan goloti goijjós. Ó bái, tui yíanor fokór nogoris, aññí morotfuain, aññí sairgúa biya gorí fariyum, en hoiyére boi notákis. Tor beçi muúntu zaiyére duiyór maf sai nisúa foillá ói zagói. Eb nobuzíba diri. Zudi íbar théng zudi hañdót tuli farodde óile, íbar nise ká lami nofaittá. Toi endilla etizar goríyére zudi cerik hayar muúntu ki nisúa foillé yó, al aini wa rasi, en hoiyére yían goríbar kucíc goijjó. Kiyá? Yían hoó faro né, duwá insánor bútore, masalan, aññí golti goijjí. Walakin zalloi golti goijjí, íte aiyére añáttu maf saiyé de óile, ítalla añáttu ador muhábbot aró bari zaibou de yían hoi faro né? Toi ador muhábbotor mazé bazobar ador faibálla buli nisíyo fore, bazobar matár uore tulá fore. Yían yad raikkó. Toi endilla hás goríyére hodún hodún moudúr mazé takabbur noraikkó. Kibriya hoiyére boi notáikko. Ar zone hoótte maf saibó hoi boi notáikko. Tar uggúa lahzar biccác nái. Hotúnor mazé tor foran zaibogói yían biccác nái. Te étalla bái boinain óite, beça beçi óite, muhábbot óite, ze óuk goi, tui zudi maf saiyére zudi rakí faijjós de óile, yían óilde beçagiri, beçigiri. Lakin tuttí zudi takabburolla buli háraf ala foijjé de óile, maná tui honó beçagiri yó no, honó beçigiri yó no. Te tuáñr naijja hoiyé de nukta yían beggíne rekkís goríba buli ummid gorír. Muhábbotor mazé kiní gorí nisúa foillé yó, min uyúni yían hoiyére nisúa óiyére ador muhábbot basa felaiyó. Ar honókkan hotá eb nobuijjó. Ar zudi honókkan golot hoi felaiyé de óile, a'tazir minnakumul jami'. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.